Mama just killed a man, put a gun against his head. Get that in. Police called Octavia. Yeah, and I'm escaped. You cannot come. Isa, Jomar. Oh, Dakota, get it, skipping. King of Flip. Griffin had 0 kills, they got FK and jumped with me. Ja ma viskan pipe bomb aga näet. Ma sen ise asu. Mulle meeldib, et kogu aeg mulle just Stefani peale pani ja siis ütleb, et ta pole kunagi toksik olnud. See on tore, eks lapsed? Okei, oli tore. Oh my god. Sa ei pääse minust. Ma legit hakkan sulle terve õhtu helistama, kui sa mind Discordis ära blokid, siis ma hakkan sulle Facebookis helistama. Siis ma küsin Alanel su numbrit, siis ma hakkan sulle telefoni helistama ja siis kui sa seal ka vastu ei võtta, siis ma tulen sul ukse taha. Ja mis olu, ei koolita selge ante, vaid surve oma aju. See on mina, oobog, ja. YG lukki sõidab Rocke Grantsil, see sai kole ja käsi pikendati aknast välja, kontrollig ennast, hei Warrior ja Conan, loodan, et põnevus võib ühiskonnaga suhteid aeglustada, juhi iste oli kõigepealt tapetud, nähes kergelt lugedab musta nahalist ajutele välja. Mis see teine kõige madalam keel on, see on A? Kõige just lasi minda. Alan. Oota. Miks ma arvan, et sa crashid? Hirme saame surma. Noni. Kuidas kurat sa mulle tämme ei teinud? Mida sa teed? Nüüd on perses. Ma ei saa siit alla. Jap. Alexa. Tira! Mul on peas! Ma ei kuule midagi! TÜLA! Kas te kuulsite seda või ma ei kuulnud? Mul oli viut. Ei nagu ma ei kuulnud läbi nende kaamera seda. Linki, kui mulle ma tahan seda abominationit kus. Lihtsalt kirjuta Spotify'sse. Vorma peal juba. Mina fucking pistan neile käed perse ja nad ikka fucking... Karl, ära unust, ma võin su ära bännida. Bänni? Võibolla hakkaks parem. Noh, koer, oota, ma toksin sul kohe pihku. Viimane asi on siin kõige taga. Üks kõige lahedamaid sõidukeid siin modis.
Oi, ma ei tea, et see rapub. Mitte raput, poiss. Panen selle weatheri ära. 6.5 hours later. What the actual hell? Okei, okay, see lennuk pani mu mängu kokku, aga mida mekki see lennuk teeb? Neger, neger, neger. Ta lihtsalt kaljub neger. Neger, neger. Jaa. Mikkel, palun. Palun, su vana ise tuleb. Oh, Mihkel tegin su aias, by the way. Sa räägad jälle. Mida vittu sa teed? Vaat, sul on teleporti. Ei, teleporti. Oh my god. Seal taga ma spinnisin välja sul. Kes on? Alan, mine ära. Alan! Ei ole. Mine ära. Kurad, Frank. Ma panin nad. Oh, väga hea, väga hea, väga hea, väga hea! Mida vittu? The black cock. Mida vittu? Pilli tere. Yo, dude. Bro, you wanna hear some jazz? Okay. Kui nüüd keegi ei kuule, no, seda mul ei ole muidugi nutikas rääkida, sest nad ju ei kuule. 10 või? Okay, so here's the main page. Yo. Oh my god. Like, nagu kui me failime selle veel kord nagu praegu mingi asja pärast, siis ma actually nagu joon enda oma enda kammides. Saada video palu. No. Scientific reasons. Oh my god. Ultimately. No, win. Game, man. Ma arvan, nüüd mul juhtus see sama liigis sinu. Lihtsalt parachute teid. Did I just say that? Did I just say that? Poo, pakka joo. Nüüd mul lihtsalt parachute teid. Happy dance is fact. Fuck yeah. So fuck yeah. Fuck yeah. Mehka. Kõik oras. Kristian, sa ei mõtle ette. Kristian. Jaa! Isa! Isa, ära tee! Palun ära tee, isa! Ta võiks siit tuppad olla praegu. Palun ära tee, isa! Ma ei taha praegu teksi, isa! Alati tahab naerma see, kuna ta paneb oma initsi. Mis Alanil on? Et teate film ja kirjandus, noh, see nagu võiks olla juba äge asi. Aga ta kahjuks... on natukene selline... Tu juures. Nii. Alan ja... Ma arvan, et te feikisite seda. No ma ei tea, aga mina olin imposter. Nii... Aga siis võtame Bobi ära. On jool. Ei olnud! Ma oleksin admis. Ma olin navigation. Oot. No? Algus peale räägi, mis sa tegid. Nii, ma läks... Pop? See on üli haige tegelikult. No, aga seda... Lihtsalt läks. See läks... Ma arvan, aga nüüd... Ei, jääb see, ei, pop! Haige! Mängi neli, mängi.
ka ju tean. Oi, go. Go B. I know we can Skype tonight. That's alright. Good night, go. I'll teach. On küll ilmselt, jah. Aga mis siis, kui ma... Aga tal ei ole... Ma tõnu peaks ka aru saama. Ei, ma ei pea aru saama. Ei, uu läheb. Suht selgelt ütlesin. No see ei ole vahet, see ei ole vahet. On küll. Mis vahet? Me saame aru siis paremini. Ei, see häirib meid. Türa, ma panen fucking vene F-i nüüd, ole vait. Tämm biobomb. Mis see fucking reeglid on siin? Joo, harrasu. No põhimõtteliselt sa pead tegema keskvõrta. I came. Trollib südame tegemist hingamist ja seedimistõnu, mis asi see oli? Tõnan! There are people who are HIV positive and who live among us. And... Vaba ja lükkud kõrgesiks olis. Ma ei... Kõik hobune, miks sa siis... Ja kui nüüd... ütleme, kui me räägime... Tobi, jah, noh...